Malawi Today. Madzuka bwanji. Koma kunena zoona eti. Tinene zoona papa. Abonikali ndonso pena pake akulakwisa. Maudio awo akulakwisa. Chifukwa zinthuzo zachitika zolo. Kodi ntchito ya mayi Jeni Asa akuiziwa. Ndipo mmene ayigwirire ntchito akuiziwa. Akuiziwa. Bwanji zinthuzi azileke kaye ziduse. Aone kuti apanga bwanji. Iwo ndi amene akufuna kupha Malawi. Chifukwa maudi amene akutulusa pano pawa amene akuti akwiya nawowa ndosokoneza Malawi chifukwa chonena kuti Amalawi akumufuna Peter Mutharika. Ndengati akumufuna Peter Mutharika bwanji asiya Amalawi azasankhe mtsogoleri chifukwa sikumene kuja kokavota kuja sitikavota alignment tikavota mtsogoleri Peter Mutharika ndi ma MP. Andimva? Anthu akavotera Peter Mutharika. Ndengati anthu akufuna Peter Mutharika palibe chimene iwo akukamba. Apereke support kuti Amalawi akachonge pa Peter Mutharika. Sikuti akachonge pa mayi Jeni Asa palibepo koma akachongeredwa ndi Peter Mutharika. Anthu akufuna Peter Mutharika. Iwo akulowera akuyamba kuyankhula zinthu zambirimbiri. Chifukwa chani? Aonenso nena kuti 2019 ndiwo omwe onse abonikali ndowo ndi gulu lawo limene linakapangisa kuti DPP isalamulire. Ndiwo abonikali. Leronso ayamba kutulusa maaudio osakhala bwino. Zinthu zachitika zolo osakhala bwino, ntchito sinayambike, anthu sanayambe kuti ntchito yawo kodi mzimayi agwira bwanji. Bingu sotata sankha mayi Joyce Banda anthu ankaderera. At the end anthu anaona tona ni zimene zachitika. Chipanda anthu kusokoneza kumupanga mayi uja zinthu zosakhala bwino. Bingu ujatu mayi Joyce Banda bweza ali president kuchokera ku DPP. Vuto ndi anthu awa. Gulu lake ndi limene lili tikulionali. 2019 anaondosa mapokoso. Mpana chipani chija chinatuluka. Lero akutulusa maaudio awa. Ifesa akutisangalasa. Mungu awo zono ine monga ngati ine sanandisangalasa. Chifukwa chonena kuti ntchito ya mayi osana iwone. 2. Anthu okavota apo pakalembedwapo Peter Mutharika. Sipakalembedwapo Jeni Asa. Pakalembedwa Peter Mutharika. Anthu akufuna Peter Mutharika. Sikuti anthu akufuna olo even kabambe sikuti akanayikidwa kuno kuti kabambe. Akanakayikidwa ku Peter Mutharika. Iwo asapange zinthu zona kuti iwo zimene anthu akuafuna iwo ndiye wina aliyese afune, wina aliyese akonde. Ife sitikukonda zokonda abonika lino. Ife tikukonda za ife tikufuna Peter Mutharika. Peter Mutharika ngati wasankha Jeni Asa wamuzi wanaona kuti ntchito yake imene iye azikagwira akamuthandiza. Chifukwa iye uja ndi wake akamuthandiza kumugwirira ntchito. Akamuthandiza. Ife tikufuna Peter. Ife amene tikufuna Peter. Atumize maaudio opereka chilimbikiso kwa Malawi. Tikufuna maaudio opereka chilimbikiso osati ophwasula. Apereke maaudio olimbikisa Amalawi osati ophwasula iyayi. Ifeso sitingatukwane iye amatithandiza zambiri ndipo timamva zambiri. Koma apereke maaudio osaphwasula koma olimbikisa Amalawi. Kuti pa ballot paper pali Peter Mutharika osati pali Jeni Asa. Jeni Asa ndi wantchito wa Peter Mutharika. Jeni Asa ndi wantchito wa Peter Mutharika. Mu office mwa president azikagwira ntchito ndi Jeni Asa. Ife wathu ndi Peter Mutharika. Mwatimvese? Ndemwe auzo nona kuti olo akanakhapo kabambe sikuti anthu akanakachongera kabambe akanakachongera Peter wa Mutharika. Anene zinthu zona kuti alimbikisa Malawi. Tiyeni timenyeni nkhondo kuti izi zisatani awasatiramulirenso. Ndipo chisanzo chomwe chatachiona kale. Kodi akanakhaona kuti iye uja watenga maboma onse mena maatengera anthu. Watenga maboma onse anthu kubwera kumene kuchako. Ukanakhala anthu otani. Chilimbikiso chikanakhala chotani. Iwo asapange zimenezo please. Apereke maaudio olimbikisa Malawi.
ndipo message yangayi straight ipite una kuti uyu mzimayi ndi nzika yokhuzika. Koma ifeyo amalawi ndi amene titakavotere Peter Mutharika osati Jeni Asa. Jeni Asa ndi wantchito wa Mutharika. Amutharika mayigwirani ntchito iyi, mayipangani izi, mayipangani izi, mayipangani izi kuti ziko lira iwo sakaona zinthu iyi abwana palitu chakuliza mwezi kufunika. Koma ife maso athu ali pa Peter Mutharika. Asasokoneza anthu chonde maaudio awo asasokoneza anthu. Asasokoneza anthu. Ndithu asasokoneza anthu. Asasokoneza anthu. Anthu chimene amayiwala amayiwala chinthu ching'onong'ono. Adalitsoka bambewa si abambota khozo wino president sizingatheke. Ndipo zimene ndikuwuzaniza zinzanga sizingatheka akadalitsoka bambe kuwina sizingatheke. Kodi iwo wakanene kuti awina atenga dziko. Adakanika Chilima. Chilima adali mnyamata matukutuku. Adawinapo? Adawinapo. Abambo atu ndovuta ndifana ndikuwuzeni. Abambo andovuta ali ngati kondwanena nkhumwa. Zimene zaonekera abambo awa. Chifukwa chosafuna kudekha kapena kudzichepetsa. Iwowa a professor ndi amalume awo. Mwamva? Uyu a professor ndi amalume ake. Koma iyeyu zoona nganene kuti adada mutsatire pambuyo pa iyeyu. Mutu wake umagwira. Mayo ndomvetsa chisoni kwambiri. Iyeyu chipani chimene wachionera dzulo muja. Chingakhale pambuyo pa UTM. Kholo mwina ngati ali wa misala ka misala yoti sutira chamba koma amene wayionera dzulo DPP. Mufuna ndozoti iye angakhalirani UJ angakhale president apita mkubwera pambuyo pa iyeyo. Ati zimene akufuna ati bambo ameneyo. Modi ndipo ndi bambo wamakani. Kwe musipi kosati iye akhale president atachakwera khale ya vice yake. Mulu munthu otolo fundo alibe zimene amayankhula anthu samazimva ndipo abambo panda chikoka ngati awene sindaona. Abambo atalibe chikoka mudzaonetsetse. Chipani adachilogula ndalama. Iwacho zimene adakachita ndapita uko ndakhala president chipani ndatenga kodi nditani kuti dzina langa litchuke likhale pa map. Adakapita kwa amalume awo. Amalume ndabwera ndi chipanichi. Chipani chidali kale muti momwemo. Ndipo chipani chidachukira muti mu DPP momwemo. Ndiloleni ndikhale wachiwiri wanu. Padalibe vuto lina lililonse. Awa boma mwina adakadzathola mulira. Koma bambo ovuta, bambo wamakani ngati ameneyo. Ayime payekha. Iyeyo ngati Chilima adapeza 1 million yanga peza 1 million. Bambo osamva.